Pamiarsa, sawatara paletan pilkada serentak warsane mangkin sampun kamargiang. Pasangan calon sampun nyobiahang visi misinnyane antuk ngendautin manah krama Baline. Masan kampanye pilkada serentak ring Bali sampun kakawitin daweg tanggal 26 September ne lintang. Kawentenan pasangan calon inggian gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, utawi wali kota, wakil wali kota sampun tedun ring suang-suang desa adat antuk nyuarang visi misinnyane majeng krama. Manut Bendesa Desa Adat Kerobokan, I Gusti Agung Putu Sutarja, ring kawentenan desa adat ring pilkadane mangkin sepatutnyane ngicenin selah majeng krama antuk milih calonnyane suang-suang. Anutin asas pemilu inggih punika langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil, krama desa adat majanten nenten dados keni intervensi salami pilkada. Hanya saja kalau saya di Desa Adat Kerobokan akan mengarahkan masyarakat Desa Adat Kerobokan untuk datang ke TPS masing-masing dengan menggunakan hak pilihnya sesuai dengan hati nuraninya dan ikut mensukseskan pilkada, baik kabupaten kota dan Provinsi Bali. Kemudian juga terkait dengan desa adat, tidak boleh berpolitik. Sebenarnya regulasi itu, aturan itu secara yuridis belum pernah saya lihat desa adat itu tidak boleh berpolitik. Kenapa? Karena negara ini, negara Republik Indonesia ini bagian dari trias politika dan ikut dalam kegiatan politik. Nah, itu sebenarnya ini yang tertinggi saja pelaksanaannya itu, prosesnya itu melalui politik. Paiketan dane taler nyarengang samian desa adat ring Bali antuk nyuksesang pamargin pilkada mangda sida mamargi trepti tur antar. Sampunang kantos ngwetuang kahanan kaon ring suang-suang desa adat. Andika, Bali TV.